Selamat lemai semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4. Begulai enggau aku Marzela Sigai, kita lanjur ngagai isi berita. Serikat Jepun iya nya Kanematsu Corporation bisi ati deka ngemansangka kilang pelet biomas di Tanjung Manis, Bintulu. Nitihka Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Tanjung Manis berpotensi nyadi pengeluar kuasa biomas di Sarawak seriris enggau pengelebih dikembuan nya ti nyerangkung bekal barang mata ari kampung enggau ke bukai. Ku iya, Kanematsu Corporation bisi ati deka nyerungkai potensi beranakka pukuk di Sarawak pengudah ngatur penemuai ke Sarawak maya Disember taun nyin tadi. Nya alai iya minta Kanematsu bejalaika pengawa pansik makit kena nentuka pelet timpuh panjai ari Sarawak ke Jipun. Tu dikena beratika potensi pemansut nya ari kilang pelet ke bisi di Sarawak ngambika dieksport ke Jipun. Opis Pansik enggau Penerit Atur Trafik Sarawak deka ngelancharka operasyen khas iya nya Op Selamat berengkah 18 Disember nyentuk 1 Januari 2021. Ketuai nya Superintenden Alexson Naga Chabu madahka operasyen tu ketuju deka nurunka kes bebadi nyawa ba jalai alun di Sarawak semanjai timpuh pengerami ti deka datai. Ku iya agi, kelimpah neritka undang-undang operasyen tu dikena nempa gaya ti likun ngagai mensia mayuh ti nengah jalai alun enggau chara ngengkahka pemesai sereta raban opis di semua palan ke suah sekut jalai. Selain itu, operasi ini juga bertujuan untuk mencegah jenayah, iaitu jenayah pecah rumah, iaitu dengan membuat rondaan berkala di lokasi-lokasi yang telah dikenal pasti sering berlaku kejadian pecah rumah ini bagi memastikan premis dan juga rumah-rumah kediaman yang ditinggalkan oleh penghuni yang balik bercuti supaya rumah-rumah ini berada dalam keadaan selamat dan bebas daripada sebarang perlakuan jenayah, iaitu jenayah pecah rumah. Kelimpah hari nya, Opis Pansik enggau Penerit Atur Trafik Sarawak mega ngatur operasyen lampu trafik mirah ti udah diteritka Opis Pansik enggau Penerit Atur Trafik Bukit Aman maya 15 Disember nyin tadi. Operasyen tu deka diatur seretai begulai enggau Ops Selamat di Sarawak nyentuk 31 Disember 2020. Operasi lampu isyarat merah ini bertujuan untuk mengambil tindakan ke atas mereka yang melakukan kesalahan melanggar lampu isyarat warna merah dan iaitu ketika mereka menunggang ataupun memandu di atas jalan raya. Dengan ini, saya berharap kedua-dua operasi ini akan dapat mencapai matlamat dan akan berjaya mencapai matlamat yang telah disasarkan, iaitu yang pertama adalah mengurangkan kadar kemalangan jalan raya di tempoh musim perayaan ini dan juga mengurangkan kes kejadian pecah rumah di sepanjang tempoh musim perayaan ini. Raban pemayar wang turu pengerja pengawak KWSP dilalau berjejaga ngau aktiviti ke nipu atau ke scam serta seruran nyaga data diri sida. Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka tu berindik ari bisi iklan ba media rama serta dalam online. Ngumpan pemayar KWSP ngeluarka duit sida ngambil beranak ke pukuk dalam skim ke bakal bisi nipu pengudah berita ti madah sentang program ngeluar akaun 1 iSinar. Ia masuk kerja kunya dalam report Unit Pelaksana Koordinasi Stimulus Ekonomi antara Agensi Nasional Laksana ke-33 dikena berjalan ke pakej Ransangan Ekonomi Prihatin Rakyat Prihatin, Pelin Nyungkak Baru Ekonomi Menua Penjana, enggau pakej Ransangan Ekonomi Kitai Prihatin Kita Prihatin ti dipansut ke saat itu. Kelimpah harinya, Tengku Zafrul menggak ngelalau semua pemayar KWSP ngambil ke ngenak servis ke betul, ngadu ke sebarang pengawak ti ngaul duit turutnya sekali ke bak pampang tau ke kios ke bersemak. Laman web rasmi iSinar kwsp.gov.my serta portal tau ke aplikasi iAkuan. Ia megang ngelalau anang sekali mantai ke penerang diri bakal nama login, password, akaun bank gau mayuh macam penerang ke sensitif ngagai platform ke endak sah, ngagai orang ke endak temu. Enti ngasai ke diri ditipu, lengkas report ngagai upis ke berkaul. Bertemu baru. Raban mutarka penusah ngenyit komuniti CERT. Ianya Raban Berintai Mua ti keterubah mantu nyemak penusah ngenyit bisik nyadi. Niteka Kaban Kunsil Negeri Adun Muara Tuang Dato' Idris Buang, Raban kelatih tu mesti ngembuan cara mantu ke betul ngambil ke bantunya selamat. Ya madahka, Raban set tu berguna dikena nentu ke nadai kes ti naban ke nyawa dalam sebarang penusah ngenyit. Ku ia nambah. Raban nya diguna kelebih agi ba bagi menua Samarahan laban pengidup komuniti endur nya suah ngiga jereki baka di sungai ti suah kena penusah ngenyit. Iya mansutka jaku nya lebuh ba pengerami nangguhka program simulasi nyikap diri napi penusah ampuh bah, penusah ngenyit enggau latih Community Emergency Response Team, CERT, 2020 ba sitak pelilih Samarahan kena Hari Tiga. Pandemik COVID-19 enda nyeruga juluk Sarawak Energy Berhad, SEB, deka nentuka projek sida dipejalaika. Pia mega SEB chakah ngemansangka bekal kuasa ke manah ungkup Sarawak nyadi palan kuasa serantau. Ketuai Pemesai Eksekutif nya Datuk Sharbini Suhaili madah, SEB mega nyukung mayuh bengkah kuasa alternatif ke ulih diguna baru baka solar enggau hidrogen. The COVID-19 pandemic has not stopped us from advancing our major projects as we work towards our vision. And in all our projects, it is crucial to address the health and safety concerns first with the support and guidance of the Sarawak government. We resume work in most of our critical projects, use stringent COVID-19 SOPs and safety measures in place. Ku iya nambah, SEB deka nyapai juluk 99% karan di serata negeri nengah strategi ba baruh perambu besai karan di menua pesisir. Tu laban ku iya, Sarawak deka bisi bekal kuasa karan penuh manggai ba taun 2025. Servis pampang bank kin kitu disikap enggau pengeluaran wang automatik ATM ba sekeda kandang menua pesisir enggau menua ulu di Sarawak deka dilancharka ujung bulan Januari 2021. Ku Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Bank Negara Malaysia, BNM, nempa kerejasama enggau Perintah Sarawak sereta sekeda institusyen iya nya Agrobank, Bank Rakyat, Bank Simpanan Nasional enggau RHB Bank dalam juluk ngangkatka akses pekara wang sereta ngemanahka perengkaguna akses servis wang. Pelbagai usaha yang berterusan dan saluran alternatif juga disediakan oleh institusi kewangan bagi menyokong dan meningkatkan penyampaian kemudahan asas perkhidmatan perbankan di Sarawak termasuk juga melalui pelantikan ejen bank. Iya madah ke munyi nya nyaut timbal Senator Susan Chemerai Anding bekaul enggau servis bank kin kitu ti deka dikerembaika di Sarawak nyengkaum bank ke bekaul hari bulan beoperasyen enggau kandang menua ti deka bulih pemaik ari servis nya di Sarawak. Ku iya nambah, BNM mega udah bejalaika mayuh bengkah inisiatif dikena meransang institusyen wang ngambika ngerembaika agi perengkaguna bank lebih agi ngagai komuniti ti diau ba kandang menua pesisir. Inisiatif yang telah dilaksanakan adalah menggalakkan pembangunan saluran hantaran kewangan yang berasaskan teknologi seperti perbankan internet dan mudah alih serta e-dompet di mana transaksi perbankan boleh dilakukan di mana-mana dan pada bila-bila masa saja. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.